Apa? Apa teh? Nakal banget. Kenapa teh? Apa lu masuk kamar ya? Apa? Kenapa teh? Astagfirullah, udah tutupin dah. Kemarin ke tempat les. Kok jadi nakal begitu sih? Masya Allah. Udah les ya. Iya kok dipanggilnya malah Hans ya? Oh, kalau di sekolah dipanggilnya Hans, gitu. Mungkin bapaknya ngasih nama Hans ya kak. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sahabat aku setiap sekolah tuh selalu berdua tuh, Linda, ayo berangkat gitu loh. Zaman dulu kak, sedihnya Masya Allah. Untuk doain dah, sholat dulu aku. Ya Allah, aku bilang sama Yoyo juga kan temen aku tuh satu kelas. Ya Allah, sedihnya Tuhan. Mirip banget sama bapaknya, ya Allah. Ya Allah. Kambing tadi jam 9. Hayoyo tuh ini kak, si kambing tuh Hayoyo itu kan adiknya kambing. Itu apa, kejang-kejang keluar busa dari mulutnya, deh pingsan. Ada kali pingsannya 2 jam katanya. Terus kambing bingung, dia kan maunya ditinggal di rumah Wambing. Nah, akhirnya kambing telepon ke anaknya si Afri. Afri, jemput nih mamanya, aku bingung begini-begini. Kak, kakak tuh udah ngurusin. Udah kak, jangan ngurusin dia lagi, bingung banget kakak, aku bilang gitu. Makanya kambing tadi barusan nelpon lama. Rupanya kejadian pas Indri ngechat mama itu, dia nelpon kan kambing nyeritain. Nah, dan ngomongin kalau temen mama si Hans meninggal. Hans tuh temen SMP mama gitu. Nah, anaknya yang 2 itu dipoto dek. Sedih banget sih. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun buat sahabat SMP aku. Tuh. Hah? Bawah. Siapa yang jemput teh? Ini ketinggalan nggak apa ini? Ada yang ketinggalan nggak? Udah itu. Hah? Udah. Teh, tar dulu teh, sih. Tuh si teteh mau berangkat deh. Udah tuh. Yang jemput saha itu? Robi. Iya, siapa yang jemput? Robi. Udah. Ada lagi jemput nggak sepatu sendalnya?